Lugupeetud ülikoolipere ja külalised, aga ennekõike head meie sõbrad ehitajad. Et just tänu teile oleme täna kogunenud siia selleks, et pidada maha selle uue maja sarikapidu. Nagu me näeme, on sellel uuel majal olemas kõik elemendid, mis tähendab seda, et on õige pea või võib-olla ongi alanud siis nii-öelda selle ehituse lõpusirge. Ma kinnitan küll, et maja ehitamise alates projekteerimisest kogu see protsess on ääretult põnev ja esimest korda elus on mul olnud võimalus näha seda nii lähedalt. Kui seda maja ehitati, siis VFM oli veel sütistes ja siis sai aegalt vaatamus käidud. Aga see, et su uue peal midagi kogu aeg kerkib, see on midagi täiesti erakordselt. Kas te olete selle maja vahepeal ära unustanud? Kas tuleb midagi nüüd tuttavalt ette? Ei, kindlasti mitte. See protsess on olnud tegelikult väga sikult kodune ja mõnus. Pärast aastaid tagasi me tegime selle Päti meedia filmikooli ja seda uut maja projekteerides, et see on nagu põhimõtteliselt sellise kogu selle kampuse edasi arendamine. Ja selle eest juba hoolitsevad ehitajad, et seda ära ei unustaks vahepeal. Sarikapidu üldse tähendab, et see tähistab hetke, mil arhitekti ja teiste projekteerijate poolt virtuaalselt ja paberil kavandatu saavutab reaalselt terviklikku elusuuruse. Ja samas on siis Sarikapidu tellepoolne tänuavaldus ehitajale senitehtu töö eest. Ja soovin kõigile edu ja jõudu edaspidiseks. Väga suur au seista sellise legendaarse naise kõrval nagu on Kersti Sirel, tänu kellel on Tallinna Ülikool ja Eesti naiste korvpall saanud 3 päeva tagasi 12. meistritiitli. Ja kui me arvetasime ka kokku hõbedate pronksi, siis naiste korvpallis tuli see pea 60. Nii et aplaus! Uskuge, me oleme seda aega, seda saali nii pikalt, nii kaua oodanud, et täna me võime öelda, see saab tõeks. Nagu eestlastel ikka kohane, siis öeldakse, et tasa sõuad, kaugele jõuad. Täna me võime kindlad olla, me oleme pärale jõudnud. Erinevaid nimeversioone, kui välja jätta juba olemasolevate majade algustähtedega pakutud versioonid, jäi kokku 61. Ma õppisin, et vähe, aga nagu tuden kinni, ikka enne eksamit unustasin kõik ära ja spikrit mul kaasas ei ole, nii et ma neid 61 teile ette ei loe, aga üks on meeles ja see on Vita. Aitäh!